Thusoh ngaiho jouse nabonchauvin nilhah pha. August nisim 14, Vanghom ni Thursday nikho in jong thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Hmar Inpui General Headquarter in janhi August nisim 13 nikho chun press release khat ana sodoh uvin, Manipur Chief Minister N Biren Singh in Manipur Assembly a athusei, Hmar hon Chief Minister N Biren Singh chamthu aseikhompi u dan a N Biren Singh in Assembly a ana phondoh chu Hmar Inpui General Headquarter in bul le bal neilou jou thu Biren in apat thu ahibouvin, gal le tol a phung le chang u le nao apangkhom ho kikah a kikhentelna ding tohgon asem ahibouve tin Hmar Inpui General Headquarter in aphongdoh uve. Hmar leader ho le politician ho Chief Minister N Biren Singh ana kimupi aum tah hila ahijongle, ama chang phatchomna ding gelna a ana kimupiu hiding ahin, chutobang mi ho koi hijeng jongleu, amaho chun Hmar tribe thakhel a N Biren Singh akimupiu ahipoi. Anatoh thilbol u chu Hmar Inpui in akihetpeh pon, ngansena jong kipepoi tin Hmar Inpui General Headquarter in aphongdoh uvin, chutobang tah a bul le bal neilouva ngohna Chief Minister N Biren Singh in abol chu ngolhoi tah jengseh jong hitalouvin, Hmar ho kijumsona jong ahi tin Hmar Inpui in aphongdoh uve. Hmar mipi hon u le nao hesoh genthei thina manna thoh ho kathohpiuvin, nungsun louhela pankhom jing ding kagel u ahi. Sopi khat thisan khat kahiuvin, keiho kathusim ho le kachondan kakhandan ho jong kibang ahi jengseh jong hilouvin, sugam ding eigo ho le eikhentel go hovin kachung uva thilse abol ho le thilse alhunsah ho jeh a jong kipumkhat cheh kahiuve tin aphongdoh uve. State government tosotna noiya Meitei hon thagam ding eigot u hi keiho khang thusim a dinga deiumlou pen khat chu ahitan, kajo chan uva kakimaitopi diu ahi tin jong Hmar Inpui hon aphongdoh uve. Hitobang lungthim phalou khenga u le nao kikah a kikhentelna ding tohgon sem ho natoh a kona mi jouse chingthei tah a um chehna dingin tepna jong abol uvin, chule Hmar ho suhhatmona ding tohgon ho kijosah louva kilheplhahsah lou ding le kikhentelna dinga sagu sep ho chunga chonlou dingin Hmar Inpui General Headquarter in aphongdoh uvin, kakipunkhomnau chu kahatnau ahi tin jong aphongdoh uve. Chief Minister N Biren Singh natoh hi thildang ahipon, eiho kikah a kikhentelna lhunsah ding agot ahin, ahinlah lolhing lou ding ahi tin jong aphongdoh uve. Chule Hmar hon kichatna tijatna neilou hela pan kalah jing dingu, itobang hahsatna lhung jeng jongle lunggel ngaito kinei ho a kona kikangse louhel ding ahi tin jong aphongdoh uve. Meitei hon Kuki Zo, Zo Nathlak ho chunga thilse abol ho hi ajou le nalouva i history ho, i thusim ho suhmangpeh ding eigot u ahi. Ahinlah thutah vang um jing jeng ding ahi tin Hmar Inpui General Headquarter Information and Publicity Department hon aphongdoh uve. Khosabung Area Defence Committee hon thuphon ana bol uvin, achesa August nisim 10 jana Bunglon khosunga um ho pol ho ana kibuluna chunga alunglhai lounau thu ho ana phongdoh uve. Khosunga tou apol ho, ho pol ho akibulu uva, numei chapang tehse hatmo ho asuhling launau chunga Khosabung Area Defence hon nopmo asahnau thu ho ana phongdoh uvin, chule amahon aseinauva chutobanga chon ho chu koi ahiu jong akihepon, chutobang natoh ho chu mipi lah a bolkit talou dingin tepna jong abol uvin, chule gamkai sunga chutobang natoh ho chu koiman abolkit talouna diuvin ana hetsah uvin, chutobang natoh ho chu bolpoute kiti ahipon, ahinlah Area Defence ho hetpina umlouvin boltapoute tin Khosabung Area Defence Committee hon aphongdoh uve. Zeliangrong Civil Organization, ZCO kiloikhomna noiya um Zeliangrong Baudi, Zeliangrong Youth Front ho le Zeliangrong Students Organization hon MLA Leishiho Keishing chungin kipathu ana phongdoh uve. MLA Leishiho Keishing in Manipur Assembly toukhomna a District Boundary chungchang thu ho ana phondoh a, Sadar Hills le Songpi Lamka huop sunga cheng Zeliangrong hon hahsatna atoh ho jouseu jong MLA Leishiho Keishing in Manipur Inpi toukhomna Manipur Assembly a ana lhut in, chule gamkai sunga chamna le monna aumna dinga District semtohna reorganization nei ahina dingin aphongdoh e tin jong Zeliangrong CSO hon apachatnau thu ho ana phongdoh uve. 1933 kum a Tamenglong a pat a Sadar Subdivision ana kisem lai chun, Zeliangrong ho chenna kho ho Tamenglong a besah ding le 1969 kum a Churachandpur District ana kisemdoh lai jong chun, Zeliangrong mi ho chenna kho ho Tamenglong a besah ding, Tamenglong hopsahna dingin ngehna demand ana kibol ahitai tin aphongdoh uve. Manipur Chief Minister N Biren Singh in Milong ho ngehna bang le deibang tah a district boundary semphat ding tia Manipur Assembly a aphondohna chunga Zeliangrong CSO ho akipah thei lheh jeng uvin, Chief Minister N Biren Singh vaipoh sunga ahin tohdoh dingu akinepnau thu ho jong aphongdoh uve. 2011 kum chun district gamgi semtoh dingin Committee on Reorganization of District Boundary on Administrative Convenience, CORDBAC kiti khat ana semdoh uvin, chuche committee chu chuche phat laiya Chief Secretary ana hi DS Punia in ana lamkai a, DGP ana hi chule ex-Deputy Chief Minister Y Joykumar le Revenue Commissioner Raghumani chu member ana hi lhon ahi. Chuche committee ho masanga chun Zeliangrong hon hahsatna katoh ho jong kana hetsah u ahitai tin Zeliangrong CSO hon aphongdoh uve. Chuche chungchang thu a Zeliangrong hon Imphal khopia kiphinna rally ana bolnauva chun mihem tamtah in pan ana lauvin, chuche phat laitah a Governor ana hi Governor Gurbachan Jagat henga memorandum khat ana pelut uvin, hahsat genthei athohna ho ana pelut uvin, chule 2018 kum chun retired Judge Bijoy Kumar lamkaina in committee adang khat ana semdoh kit uvin, public hearing jong abolpouvin, chule chuche committee hon amudoh ho jong apehih lai uve tin Zeliangrong CSO hon aphongdoh uve. Zeliangrong hon achennau khosung ho Noney District hopsah teina dingin pan nasatah in ala jing uvin, tuthah in jong Chief Minister N Biren Singh henga memorandum ni jong ana pelut u ahitan. Hiche chungchang thu a hin Rongmei hon pan nasatah in alauvin, Kanggui District hopsung Sejal le Ichumkom khosung teni a Rongmei ho in 200 vel kahung chenlut diu ahi tin thu apetauve. Rongmei hon Sejal le Ichumkom vel a mi tamtah chenlut a, chuche gamkai sung aboncha toupha tei ding agot dan uvin akiseiye. Zeliangrong ho tohgon ho hin thilpha ahin lhut ding vang tahsan umlou hel ahitai. World Indigenous Day nikho, April nisim 9 nikho a Manipur gam mi dihtah dan a kigel holoi Yelhomi Phurup hon Kabui ho chu Naga noiya phungkhat dan a ana koinau chunga Kabui Union Manipur tia kiminvo hon thusoh ana bol uvin, Kabui ho hi Naga ahipouve tin ana phongdoh uvin, chuche kin kona lamkai hon suhthengna abol diuva ahetsah u toh kilhonin, kin kona convener Achung Phaomei le Speaker Yaying Vesisi Simrei in ana donbut lhonin, Kabui ho hi British te sapkang ten Naga noiya ana koipeh u ahitai tin British lekhasun hon athilsut ho ana tahdoh lhone. Rongmei le Kabui ho hi ham le pao khat tho ahiuvin, chondan khandan kibang ahiuvin, Meitei gamsung phaicham sunga cheng ho hi tuchana Kabui dan a um ahiuvin, chule thinglhanga um ho hi Rongmei kiti ahiuvin, Kabui hon seikhen teitei ding agot uva, Naga pomlounau chunga achunga kisei Milong lamkai tenin phamosahna thu lhon ana phongdoh lhone. Security Force hon Songpi Lamka hopsung Saikul gamkai molchung lah hoa search operation abolnauva chun galmanchah 9 mm pistol khat, pumpi along sao ni, single barrel ni, number 36 HE grenade ni, meichang chang 37 le detonator fuse ni ana mandoh uvin, chule Security Force hon Kanggui le Imphal East gamgi lah a um Champhai molchung lah hoa konin galmanchah pumpi thum, magazine pouch khat le BP jacket khat ana mandoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.